Montri bokhorok Narendra Modi ni naikolnai waitham ni bagwi kendra o hapang khator jagnani nai tongkha NDA.phiya ba kaini chongmari ni kahai taklaibo BJP kwbang vote maliya phiya ba NDA 290 ni seobo kwbang vote mani kwplai ungkha aboni ulano Montri bokhorok Narendra Modi no kha kaham yapharkha dal bdal hakotor ni kwchugthai naikolnai rok social media o post khlai kha phurmwng yapharkha borok maldives ni president Mohammed muizu 100 sikya 2024 bisni lok sabha chongmari o waitham ni bagwi Montri bokhorok Narendra Modi BJP te NDA no hambai yaparo botebo saklaikha ang kaini hakotoni kaham hamgrani bagwi thansa angai samung khlainani nango Italy ni prime minister Giorgia Meloni bo Montri bokhorok Narendra Modi no hambai yapharkha lok sabha chongmari bo BJP 240 thai mankha je jagao NDA mankha 292 achugthai laithane chongmaribo 350 ni sebo achugthai mani kwplai ungmani afuro BJP saisungno kwbang thai mani kwplai ungmani bio report kokhorang